Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Clarkz, и сегодня мы с вами продолжим играть в вампира. Остановились мы на том, что обзавелись новой одеждой, и нам нужно, приехали в больницу, собственно, и нам нужно вот сделать анализ крови. Так, то как тут пройти, если они не заблокировали вход? Ну ладно. Rotten or pristine, each heart contains the seed of life. Drink at this river, dry it all. Oh, come on, you bastard! I won't bite. А я кусаюсь. Please, you've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse! Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clarkz. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. А мне надо ли это делать? Bring this fading light into the shadows. Dance with him the dance of life and death. А зачем, если я мог его спасти? Нет, я не хочу. No more. Not tonight. Not like this. I will not take another life. А, что, тебе все нормально, да? Did I black out? Whoa, I feel giddy. It is wise for the huntsman to sometimes let his prey go, but no famished hunter can run for long. Да поймать новую мы поймаем. Тут крысы бегают. Да, конечно, чел супер гныщ. Ну, повел себя, по крайней мере, так. What happened? Но... Так, опа. Но, насколько я знаю, тут нужно будет следить за здоровьем горожан, чтобы кровь была хорошей. Если я правильно понял, как это работает, на самом деле. Ой, что-то громковато вроде. Doctor, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I found a wounded man by the docks. He answers to the name of Clarkz. He requires urgent medical attention. Already making the rounds? That's the Pembroke spirit. I'll ask our porter, Milton, to bring him back immediately. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. I would like to ask a few questions first. What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer.
Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. Ладно, это все Thank you, Nurse Crane. не особо интересно, наверное. Хотя, возможно, я получил бы какую-нибудь подсказку. Да? What can I do? And Mr. I gave him a sedative to... What? Well, you'll It's get to know him. Ну ладно. Видимо, все-таки... If you could... Second floor. Окей. Thank Видимо, you, Nurse все-таки не узнаю я каких-нибудь подсказочек. Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon here at the Pembroke. Dr. Swansea has already told us about you, sir. I'm Nurse Gwyneth Brannigan. Welcome to the Pembroke Hospital. Did he really? It's a good thing I wasn't hoping to keep a low profile. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised, but I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. Угу, подсказка нужна. How are things? Do you think this We are all... an invisible enemy? Sorry, Doctor. These last few weeks... I'm not familiar with all the staff yet. Brilliant professionals. Most of them. Most of them. Is there a problem? It would be inappropriate for me to speak ill. Nurse Brannigan, No. I may... is there anyone that... Well, I have never met someone as dedicated. Why should his age... I guess it's fair to say he's always pushing himself. Угу, отлично, у нас есть подсказка. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Ну что ж, полезно разговаривать. Ай, я застрял. Выйти отсюда. Все, наконец-то. Good evening, sir. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this. That's quite a blunt introduction. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the... I'm not sure I understand what... Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. О, отлично. Ну, это торговец. How is this... You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. Are you really smuggling weapons? And why not? I've already been attacked by patients, you know. And by But you're not defending yourself. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. So what do you do exactly in this hospital? I've been an ambulance driver since... too long. It sounds... Yesterday I got attacked by the patient I was bringing here. I escaped through the hospital's garden, but I lost my wallet when I was running. You left an infected patient outside the hospital. That's incredibly dangerous. Go there yourself if you want, but be careful, Doctor. I'd rather not bring your dead body back. Угу. Окей, хорошо. Since you're... It's a complete disaster. I'd like to... Wise choice, Dr. Reed. A Что у нас тут есть? Дробовик. Да. Посмотрел, сколько стоит, посмотрел свои деньги. Не хватает, окей, понял. Мне вроде алюминиевый порошок нужен был. Ладно, потом тогда. Dr. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. The pain.
Окей. Находить подсказки это, конечно, весело, но муторно. В скобочках не весело. А так что пойдемте по основному квесту сейчас. Ага, не сюда. This must be the place. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. Забавно. The flower's dying. It needs water. Давайте найдем воду. Так. Где курсор? А, ну здесь нам объясняется, что может делать этот вампир. Какие-то сомнительные субтитры. А потом разберемся, что там происходит. Так, ладно. Исследуем. А, это что мне нужно было сделать? Blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. Не, вначале я хочу пойти в в сад больницы. Так. Как мне поменять вот этот там? Не то. Как мне поменять задание тут? Убежище. Убежище. Нет, все не то. Так. А, вот. Я это выбрал? По-моему, нет. Черт. Что ж так сложно-то, а? Окей, будем искать сами. Где-то от больницы. А, окей, я понял, кажется, как это определяется. Вот этот значок человека. Ну, головы. Scowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. Так, залутать можно? Ай-яй-яй. Ай. Ай. Ой. Неудачно получилось.
Кусь. Ой-ой-ой. Чего вас тут так много-то, алло? Ай-яй-яй, не-не-не-не-не-нет. И тебя выпьем. Черт. Так, что мы нашли? Да, отлично, нашли. А что-нибудь еще есть? Так, сундучок. I cannot enter. Закрытая дверь. И улицу. Так, что здесь еще можно залутать? Черт, стамина кончилась. Да какого хера? Целых 2 смерти за серию, ух ты. Блин, и теперь у нас еще крови нет, да? Так, где там мразь? Я потерялся, фак. По-моему, не сюда надо было. Так, да. Черт. Все, лежать. Че, тут еще будут упыри? Видимо, нет, ну ладно. Да. Нет, сюда вот.
Мне просто нам что-то показывают. Хрен знает, что это. Ах, куда идти-то? Я опять заблудился. Где Милтон стоит? Не сюда, окей. Так, надо восстановить стамину. Милтон где-то должен тут быть вроде бы. Ну, сейчас пройдем туда. Вот, все вижу. Почему этот указатель то появляется, то исчезает? Так, ты Милтон? Good evening, Milton. Good Да. evening, Doctor. Still trying to save lives? I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I Не retrieved такая your хорошая. wallet with all the money and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. Goodbye, Milton. Отлично. Теперь нам надо поспать. Так, осталось вспомнить, где моя комната. Так, мы можем что-нибудь раскачать, да? Необходим уровень 5. Окей. Две тысячи надо. Так, давайте возьмем теневой туман. Звучит что-то как интересное. Или когти. А давайте вот это возьмем. Так, и, наверное, стамину подкачаем. Можно еще? Нет, не хватает опыта. Да, давайте сохраним.
If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. But what about my thirst for blood? Да. Кстати, мы ничего не можем сделать, да? Сделать ничего не могу, а улучшить, допустим. Нужен алюминиевый осколок, окей. Да, порошок, видимо, у меня есть. Так, да, нужны осколки. Ну ладно, затаримся до осколками потом. Так. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Что у тебя с Our лицом? supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but What type of hospital are you running? No antiseptics? you have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. Окей, нам теперь еще и морг надо будет зачищать. On my way then. Thank you, nurse. Но зачищать морг мы уже будем в следующей серии. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока.